ʻUluaki folofola himi, kamata ʻaki e kātoanga tānaki tuʻunga ʻAku Manu ko Tupou ki he taʻu 2024. 623 e himi, 623 e tau hiva. Hiki tuē ʻo mavava, ʻai ke ongo ki māmani. Haka ʻi he meʻa naʻe tala ʻe he ʻāngelo mei langi. Haleluia, kuo tangata e ʻOtua. ʻIo, naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi langi na, naʻa ne kouna hono Foha ke ne tuʻu hotau faʻahinga. Veesi fakaʻosi. Toki ʻi ai ha meʻa mamafa hoko ki hotau faʻahinga. Kuo hiki ʻa e tangata ke ne hau ʻi langi na. Haleluia, kuo tangata e ʻOtua. Ko e folofola ʻo e pongipongi ni, ko e Saame 125, ko e meʻa ʻa Tēvita. Te u lau ia mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ʻi hono 10 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hano fakalea. ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. ʻE ʻOtua, ʻoku ou falala ki he ʻAfiona. Kae ʻoua naʻa ku mā. ʻOua ʻe pole hoku ngaahi fili, hoku ngaahi fili na. ʻA ia, ko e kau matatali ki he ʻAfiona. ʻe ʻikai fakamā. ʻE fakamā pē ʻa kinautolu ʻoku nau kākā tuʻunga. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi founga, ako kiate au ho ngaahi ʻalunga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita, he ko koe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Manatu, ʻEiki, ki hoʻo fakaʻatuʻi mo e fai ʻofa, he ʻoku talu mei tuai ia. Ko e ngaahi hia ʻo ʻeku talavou mo ʻeku ngaahi angahala, ʻoua ʻe manatua. Kuo manatu ki ai ke hoa mo hoʻo ʻofa. Koeʻuhi ā, ʻEiki, ko e lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku lelei mo angatonu ʻa Sihova. Ko ia ai ʻoku ne hulu ʻa e hala ki he kau hena. Ko e angavaivai te ne tataki ʻi he meʻa ʻoku ngofua, ʻio, ko e angavaivai te ne ako ki ai hono hala ʻoʻona. Ko e ngaahi hala kotoa ʻo e ʻEiki, ko e koto ʻofa mo moʻoni kiate kinautolu ʻoku tauhi ʻene fuakava mo ʻene ngaahi fakamoʻoni. ʻĒmeni. Kātaki fakamolemole, kuikui ke fakatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē ʻi langi na mo māmani. Ko e tupuʻanga ʻo e moʻui mo e lelei kotoa pē ʻa e ʻAfiona. Kuo ke fakamonūʻia ʻa Tonga ʻaki ha akoʻanga ʻi he Siasi Uēsiliana ko Tupou High School, ke teuʻi ʻa e tangata kakato, sino, ʻatamai, laumālie. Fokotuʻu ai ʻe he puleako mo e kau faiako ha siate folau, ke akoʻi ai ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine ako, ke ne ʻilo ko Sīsū ʻoku fika ʻuluaki ʻi heʻene moʻui mo ʻene ako. Moʻoni ʻa e punake 570, Sīsū, ko koe pē ko e maama moʻoni ia. Faʻahinga poto kehekehe ko ho huelo ia. Ko e kakai kotoa naʻe faʻu ʻa e Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. Poupou ki ai ʻa e Kosipeli ʻo Mātiu vahe 6 veesi 33. Ka mou kumi muʻa ki hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Fakafetaʻi. Ko ʻemau fakafetaʻi ia ʻe ʻOtua. Moʻoni ʻa e palōfita ko Sākalaia, he ko e folofola ena ʻa Sihova ke ke fakahā. ʻOku ʻikai tuʻu ʻi he ngū, ka ko hoku laumālie pē. Ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpauti. Ko ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō ia ʻe ʻOtua ʻi he pongipongi ni. He naʻe tulitulifua pē ki ai ʻa e puleako, kau faiako, mo e fānau ako. Ko e ikuna ʻo e taʻu fakaako ʻo e 2024, ʻoku mau fakafetaʻi atu he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he taʻu ko eni. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua ʻi hoʻo tataki mai ʻa e akoʻanga ni he taʻu fakakoloa ko eni. Pea kuo tūʻuta ʻa e akoʻanga ni ki hono ngataʻanga ʻo e ngāue fakaako ʻo e taʻu ko eni. Pea ko ʻemau fakamālō, he naʻe ʻikai ke honge faingataʻa. Naʻe lahi e ngaahi fili, ngaahi ʻahiʻahi, ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga e taʻu fakaako ko eni, ka ko koe naʻe taki. Ko koe naʻe tokoni, ko koe naʻe ʻofaʻi ʻa e kau ngāue, kae ʻumaʻā e fānau ako, pea ikuna ai ʻa e ngāue fakaako he taʻu ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ʻoku kei lakoifia ʻEna ʻAfifio, Tama Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi atu ʻi hoʻo faingamālie, fakalaumālie lelei ʻa e Minisitā Ako mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni. Mau fakamālō atu ʻi hoʻo fakahoko ʻamanaki maʻa e kātoanga ʻo e pongipongi ni. Meʻa mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻa e Palesiteni Ako ʻa e Siasi ke fai hono fakalāngilangiʻi mo hono fakakoloa ʻa e ngāue fakaako ʻa e Tupou High School ʻi he 2024. ʻA e ngāue kuo ʻamanaki ikuna ʻe he kau faiako, fānau ako, pea pehē ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau ʻi he ʻaho ko eni. Mau lotu pē ki Hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina mai ʻa e puleako, ongo tokoni pule, tiuta lahi mo e kau faiako. Pea pehē foki ki he ongo matāpule lahi, kau matāpule mo e fānau ako hono kotoa. Tuku ke lotolotoi ho Laumālie ʻi he kātoanga ni, pea ke mau maʻu ha kātoanga fiefia mo monūʻia ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko hoʻo fakalelei kuo hā ʻi he Palesiteni Koisitutuku, kae ʻumaʻā e PTA, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi mātuʻa kotoa pē kuo nau ʻi heni ke fanongo ki he ola ʻo e ngāue fakaako ʻo e taʻu ko eni. Moʻoni pē ʻa e punake, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia ʻo ka hoko mai ʻa e pō. Kapau naʻe lelei ʻa e tenga, naʻe lelei pē hono fua. Kapau naʻe kovi, te te kai pē ʻa e nunuʻa. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi he naʻa ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻi he fonongaʻanga e taʻu ko eni. Pea ʻoku mau ʻamanaki ke ikuna ʻa e taʻu ko eni ʻi he huafa pē ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau foaki atu pē kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole eni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu, ʻa ia ko e falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Vaololoa. Fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu heni ki he kau ʻalaisia mo kolonga, kae ʻumaʻā e fale matāpule. Fakatapu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho, faifekau, toketā, Palefau, ʻa ia ko e Palesiteni Ako Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakatapu heni ki he faifekau sea, Vahefonua Tongatapu, ka ko e sea ia ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga, ʻa ia ko Māʻolunga ko Tupou, faifekau Poha Haupalu. Fakatapu heni ki he puleako, faifekau Lilio Fakavā, kae ʻumaʻā e kau tokoni puleako ʻo e ako Māʻolunga ko Tupou, kau ngāue, ʻo pehē ki he fānau ako. Fakatapu heni ki he sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, faifekau Simote Vea, ka ko e talēkita ia ʻo e ako faka-Kalisitiane. Fakatapu atu ki he kau faifekau mo kinautolu ʻoku meʻa ʻi fale ni. Fakatapu atu ki he ngaahi mātuʻa, ngaahi kaungāmeʻa ʻo e ako Māʻolunga ko Tupou, kau Kolisi Tutuku, kuo mou meʻa mai ke tau fakalāngilangi ʻa e ngāue fakataʻu ʻo e 2024 maʻa e ako Māʻolunga ko Tupou. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ki he taki fononga hao, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ne fai hotau talitali he pongipongi ni. Fakalaolao ʻa natula, ʻomi e laʻā, ʻea, fai ʻaki ia ʻa e fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Talitali lelei heni e fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ako Māʻolunga ko Tupou. Faifekau, toketā Palefau, ko e Palesiteni Ako ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fiefia ke talitali lelei koe, faifekau. Mau tui ko eni ʻa e fatongia fakaʻosi maʻa e ako Māʻolunga ko Tupou. ʻOku mau fiefia he fakataulama kuo ke fai maʻa kimautolu he vahaʻa taimi naʻa tau fononga mai. Pehē ʻoku talitali lelei ʻa e faifekau sea ʻo e Vahefonua Tongatapu, faifekau Poha Haupalu. Kau mo eni he fatongia faingataʻa, ʻoku ui mai he puleako kae ʻumaʻā e kau ngāue. Fuofua taimi eni ke lava mai ai ʻa e faifekau sea. Fakamahino ko e ako Māʻolunga ko Tupou, mēmipa ia ʻo e ngaahi ako ʻa e Siasi Uēsiliana ʻoku tuʻu ʻi Tongatapu. Mo e ʻamanaki atu pē ʻoku meʻa mai ʻa e faifekau sea ke tau lava atu ʻo fai ʻetau koniseti. Pea ʻoku ou fiefia lahi ke talitali lelei ʻa e faifekau ʻi he pongipongi ni. Pehē foki ʻoku talitali lelei heni ʻa e sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, poupou mai ki he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Hangē pē ko e talanoa kuo tau fai ʻi he ʻilokava ʻo e fakalāngilangi, ko ʻetau kamata eni. Pea ko ʻetau hili ange pē ko eni kuo meʻa mai ʻa e faifekau sea, tau hoko atu ʻi Kolisi Fefine, vave taha, pea ʻoku ou fiefia ke fakahā atu pē ʻi he talitali ʻo e fatongia ʻo e pongipongi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua mei he kau ʻalaisia mo kolonga. Talitali lelei kimoutolu. Ko ia ʻoku ou kole pē ki he fānau ako, tau fakahā pē ʻa e pasipasi, tau talitali lelei, fakalāngilangi kae ʻumaʻā kinautolu kuo meʻa mai. Leveleva e lea, tuʻa fatu. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tatau ki he tangataʻeiki sea ʻo e kātoanga ni, Faifekau Pule ʻo Vahefonua. Tatau ki he tangataʻeiki tiuta lahi ʻo e ʻapiako, Faifekau ʻAisea ʻEukaliti. ʻOku ou kole fakamolemole kau hā atu muʻa he tala fakatapu ko eni ʻosi fai, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. ʻE ʻalu pē ʻaho, pea mou ʻalu atu mo nāunau. Fakaʻamu pē nounou ʻa e kiʻi fakahoha ʻe fai. Ko e fakafetaʻi lahi ʻa e motuʻa ni ʻi he aʻusia ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu, talu mei he ʻaho 29 ʻo Sānuali ʻa e fononga mai ʻa e ako, pea aʻu mai ki he ʻaho ni, tau fakafetaʻi kuo tau ikuna e taʻu ako 2024. Kau fakataha mo e lotu kuo hake atu, pea mei he Faifekau Pule ko e sea ʻo e kātoanga ni, ʻa e fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻaloʻofa, fakalaolao e meʻa kotoa pē, kae fononga lelei ai ʻa ko Malungu Tupou, pea tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni. Ko e kiʻi lea te u fai, ko e kiʻi lea fakafofonga pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ne moʻua hono fatongia, ʻikai ke ne meʻa heni. Ka ko e pataloni ia ʻo e ako Malungu Tupou. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu muʻa, fai pē kiʻi lea ko eni mo e ʻapasia lahi kiate ia, he ko e fatongia ia ʻo e Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou lave ai ko e fakakoloa lahi ia kiate au. Ko e koloa fufū, ko e koloa fufū, ko e ako. ʻOku tau fakataha he ʻaho ni ko e mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e koloa ko ia, ko e koloa ko e ako. Talanoa ʻa e ʻaposetolo, ʻoiauē ʻa e kilukilua ʻa e koloa, poto mo ʻilomeʻa ʻa e ʻOtua. Hono ʻikai taʻemahakulea ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo taʻemafakatotoloa hono ngaahi founga. Koloa fufū ʻoku talanoa ki ai e himi 533, ʻoku pehē, ko e koloa fufū, ko futu hono tuku, ʻalu ange ha tangata, ke ne keli pē ke fai, fokifā, fokifā, naʻa ne tatala, ʻo ne ʻilo pē ki ai. Ko e koloa fufū, ko e ako. Koloa ko eni, ko e koloa naʻe ʻomi mei tuʻapuleʻanga, fakaheka mai he vaka ʻo e kosipeli ʻi he 1826. Naʻe ʻi ai pē koloa ia ʻa e fonua ni, ko e koloa naʻe tuku fakaholo ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Pea hikihiki ia ʻi he tuku fakaholo, ʻikai pē ke ʻilo ha taha ia ki ai, pe ʻoku fēfē hono fōtunga ʻa e koloa ko ia. Ko e koloa ko ia he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama ako, ko e ako ngāue, pe ko e ako TVET, kotoa e ngaahi akoʻanga ʻa e puleʻanga ni, ʻoku nau fai e kiʻi koloa ko ia. Ko e kiʻi koloa ʻilomeʻa, ko e nāunau ia ʻo e koloa ko e ako. Ko e koloa ʻo e poto, ko e nāunau ia ʻo e ako. ʻOku fakahinohino ki ai ʻa e folofola, ko e ʻapasia ia kia Sihova. Ko e kiʻi koloa ko ē naʻe heka mai ʻi he vaka ʻo e lotu ko e ako. Koeʻuhi ke ne fakatalatala ʻa e fufū ko ē ʻe he tangata Tonga ʻa e koloa ko ē ʻoku ne ʻinasi ai. Ko e koloa, ko e tufunga, ko e koloa, ko e foʻu vaka, ko e koloa, ko e hiva, ko e koloa, ko e faitoʻo. Pea mo e hā fua e ngaahi koloa kehekehe, naʻe tuku fakaholo pē ia mei he loto fale, ko ia ko ē naʻe ʻi ai ʻa e koloa ko ia. Pea ʻoku fufū ia he loto fale ko ia, ʻa ko Māʻolunga ko Tupou. Fufū ia. Pea ʻoku siʻi ia ke toe vahevahe ki ha taha, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ia ki he fāmili ko ia, ko ʻemau koloa. He ko e hake mai ʻa e ako ʻi he 1826, hanga ai ʻe he lotu, hanga ai ʻe he ako ko ia ʻo fakatalatala ʻa e koloa fufū ko ia ke ʻinasi ai ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ako ai, ke tau lava ʻilo ʻa e koloa fufū ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi maʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke koloaʻia ai. Pea naʻe masiva e tangata ke ʻilo ko e fēfē ʻa e langa ʻo e fale, ko e koloa eni, ko e langa fale. Kuo pau ke ako e kiʻi tamasiʻi ia he ako naʻe heka mai, koeʻuhi ke lava ʻe he kiʻi tamasiʻi ko ia ʻo maʻu ʻa e koloa ko ia, ko e koloa ko e tufunga. Pea ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e ako he ʻaho ni, pea ʻoku mahuʻinga ʻa e ako he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e nāunau ko ia naʻe fufū ʻi he loto fale, ʻikai ʻilo ki ai ha taha, kuo hoko ia he ʻaho ni. Ke lava ʻe he ako ʻo fakatalatala ia pea keli ia ʻo fakatalatala, pea ke ʻatā ki ai, pea u ʻatā ki ai, pea ʻoku ʻuhinga e ʻaho ko eni. ʻE ui e ngaahi tuʻunga, pea foaki hono ngaahi pale. 1941 naʻe tohi ai ʻa e taumuʻa ako ʻa e Siasi ʻi he tangata ngāue fakamisinale mai ki hotau fonua ni ko e Faifekau Sea, ko Lisiate ʻĀmosi. Pea naʻe tohi ʻa e kaveinga ako ʻa e Siasi, ko e teuʻi e tangata ke kakato. Toki liliu mai pē kimui ni, ko e teuʻi e tangata ke kakato, fakatatau ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e koloa ko ē naʻe ʻomi he kole ʻa e ongo misinale ke fakaʻatā, ke fai haʻana ako, ko e ʻaho ni, kuo tau kau ʻa Tonga he lau he kolope ʻi he nāunau ʻo e ako ko ia. ʻAtā e ako, koeʻuhi ke lava ʻilo ʻe he tangata ʻa e ʻilo meʻa, ʻa e meʻa ko ē naʻe fufū, kuo fakatalatala ia mei he meʻa ko ē naʻe ʻinasi ai e loto fale ko ē, ke u lava ʻilo ki ai. Pea u lava ʻo taau ke u kau ʻi he maʻu ʻo e faʻahinga maama ko ia. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito ki he taʻahine puleako, kae ʻumaʻā ʻa e ongo tokoni puleako, kau tokoni puleako, kae ʻumaʻā e kau tiuta lahi mo e kau faiako, ʻi he fai e fatongia ke fai ʻa hono talatala ʻo e koloa ko eni ke fakakoloa ʻaki ʻa e fānau ako ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni, ko e lava ke fakatalatala ʻa e koloa ko ē naʻe fufū, ko e poto mo e ʻilo meʻa mo e maama ko ia, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau tauʻatāina ke maʻu ʻa e koloa ko ia. Ko ia fakatauange ke tau māfimafi, ke fai e vakili, Saame ko ē naʻa tau toki fononga mei ai, Saame 63, ʻElohimi ē, ʻoku ou ʻofa au ki he ʻAfiona. Talu ai ʻeku hakule. Talu ai ʻeku hakule ki he ʻAfiona. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia. ʻE ʻi ai e faʻahinga ʻoku vave ange ʻenau lele, koeʻuhi ʻoku faingofua kia nautolu ke nau maʻu ʻa e maama mo e poto ko ia. ʻI ai e faʻahinga ʻoku tuai ʻenau lele, pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau afe he hala fononga ʻo e ako. Ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻosi ia e uike ʻe 40 ʻo e ako ʻi he taʻu ni. ʻOku tau fakamālō ki he puleako kae ʻumaʻā e kau faiako. Fakamālō ki he Palesiteni e Kolisi Tutuku he tokoni. Fakamālō ki he Sea ʻo e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa, mālō ʻaupito hoʻomou tokoni. Fakaʻofa ʻete vakai ki he kau hiva pea mo e kiʻi faifi. ʻOku ou fakamālō ki he kiʻi faifi, mālō ʻaupito e fai tauhi. Tauhi pē ʻetau meʻa ifi, ke ʻoua naʻa mole, telia ʻe ui ʻetau fehikitaki ʻi he ʻapongipongi nai pe ko e uike kahaʻu, naʻa maʻu ai siʻa faifi, ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Tau ke hala fononga ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ke lotolotoi pea fai manava kavakava ʻa e tau vakili, kae lava kekeli, pea tau lava tatala ʻa e koloa ko ia, ko e koloa ʻoku fufū, ko e foaki ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Leveleva he ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo e taʻu foʻou, fonu kelesi ia. ʻOfa atu. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and this soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Holy night, holy night, shepherd quake at the sight, glorious stream from heaven afar. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, coming, oh, coming to Bethlehem. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Ko e fakafetaʻi ia ʻoku toka he loto houngaʻia ʻi he ʻofa ʻaloʻofa ʻa e Māfimafi kuo fai mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, ʻo tau aʻusia e fakamāʻopoʻopo ʻo e ngāue fakaako mo e tānaki tuʻunga ʻo e taʻu fakakoloa ni. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ko e aoniu mo e fakaleveleva he ʻunivēsi. Tapu pea mo e Sea ʻo e kātoanga ni. Tapu pea mo e fakaafe fakalāngilangi, Faifekau Toketā Pale Fau, ko e Palesiteni ʻo e Ako. ʻAlaisia mo Kolonga ʻoku ou poaki atu ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e fakamatala fakataʻu ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou mo ʻene ngaahi vaʻa. Leipua Niuingatoni mei Nukunuku, Tāpuni Siliva mei Tatakamotonga, pea mo Vao Loloani Kolomotuʻa. Naʻa tau kamata e taʻu mo hono kaveinga, ko Sīsū ʻoku fika ʻuluaki ʻi heʻeku moʻui mo ʻeku ako. First things first. ʻOku ʻi ai pē mo hono ongo folofola huluhulu, ko Mātiu 6:33, pea mo e tohi ʻa e palōfita ko Sākalaia vahe 4 veesi 6. Ko e folofola eni ʻa Sihova ke fakahā, ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ivi, pea ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ngū, ka ko hoku Laumālie pē, ko Sihova Sāpaoti ia mei Taʻehāmai. Ko hono himi ko e 570 veesi ʻuluaki mo e tolu. Ko ia e kaveinga naʻe fokotuʻu ke tokoni mo poupou ki he ako mo e fai fatongia ʻa e fānau ako, pea pehē ki he kau faiako fakatouʻosi. Naʻe fokotuʻu ʻa e ako ʻi he ʻaho 30 ʻo Sānuali, hili ʻa e uike teuteu ʻa e kau faiako he uike ʻe taha. Naʻe fokotuʻu mo e fānau ako ʻe toko 320. Ko e 225 ʻi Vaololoa, 72 Nukunuku, pea 23 ʻa Tāpuni Siliva. Ko e ʻaho ni te mau tutuku mo e toko 271. Naʻe lava lelei pē mo e ngaahi polokalama ako e taʻu ʻoku kei fengāueʻaki pē mo e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, ʻo ngāueʻaki e ngaahi silapa mo e tuʻutuʻuni ngāue ki he Form 1 ʻo aʻu ki he Form 6. Ko e Form 7 naʻa nau fai e polokalama Foundation ʻa e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Naʻe kau atu ʻa e Form 5 ki he Sivi Maamaloa ʻo e taʻu ni, ʻa ia ʻoku teuteu he ʻŌfisi Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e ola ʻo e sivi Form 5 taʻu kuo ʻosi, 2023, ko e foʻi lēsoni ʻe hiva naʻe top mark ai ʻa e fānau sivi mei Tupou High School. Ko e Maamaloa Loumaile ʻo e sivi Form 5 2023, ko Seini Feʻao mo e ʻOfa Nanasi Uesi ʻo Nukunuku mo Haʻateiho. Ko e sivi ʻa e Form 6 naʻe fakalaka ʻaki e pēseti ʻe 48 mei he taʻu 2022. Naʻe fakafiemālie ʻaupito ʻa e ola. Pea ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke fakamālō lahi ki he puleako mālōlō mo e kau ngāue ʻo e taʻu ko ia. ʻE kau atu e toko nima ki he sivi ʻo e semesitā fakaʻosi e taʻu ni mei he Form 7, pea pehē ki he 36 mei he sivi ʻa e Form 6. Ko e toko fitu ai mei he Nukunuku, pea ko e toko 29 mei Vaololoa. Sea mo e haʻofanga ni, ʻoku mau hūfia pē kau ʻaʻahi sivi ke fakaola mai e fakamonū e fatongia, telia e kiʻi fānau mo e sivi naʻa nau fai. Ko ʻenau ongoongo mai naʻe maʻamaʻa ʻaupito pē sivi. Pea ʻoku ou tui pē au ki heʻenau lau. Naʻe lava lelei hono muimuiʻi ʻo e fehikitaki ʻa e Palesiteni Ako he kamataʻanga pē taʻu, ko Lesieli Vaea ke tokoni pule ʻo tokangaʻi e Vaʻa Nukunuku mo e kau faiako ʻe 12. Ko Faifekau ʻAtunaisa naʻe hoko ko e tiuta lahi, naʻe hili pē tēmi ua pea foki atu ia ki ʻAmelika, kae fetongi mai ʻe Sinipata Peaua. Ko ʻAisea Lātū ko e tokoni pule ke ne tokangaʻi e Vaʻa Tāpuni Siliva mo e kau faiako ʻe toko ono. Pea ko e Vaʻa Vaololoa naʻe tokangaʻi ʻe Simione Halaifonua, pea mo Mofuike Tafea, mo e kau ngāue ʻe 33. Ko e tāpuaki foki e kau ngāue fakataha mo e taki paʻanga mālōlō ʻa e Siasi, Faifekau Tēvita Hakukinima ke faiako he lēsoni accounting, pea pehē foki ʻa Toʻamelie Faituʻa, ʻoku ne faiako he lēsoni physics ʻa e Form 6. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai masiva tangata ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Fakatulou heni ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ka ko e pataloni ʻa e ako māʻolunga ʻo Tupou. Tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Toketā Havea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki Faifekau Pule. Ki he Palesiteni Ako mo e ʻŌfisi Ako, houʻeiki kolisi tutuku ʻi Tonga ni mo muli foki. Ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo e ʻapiako ni. Tuku muʻa ke hapai atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi heʻetau kaungāngāue, fepoupouaki, mo e fetākinima. Kae ʻumaʻā e ngaahi tokanga ʻofa kotoa pē, kuo lave monū ai e ako māʻolunga ko Tupou mo hono ngaahi vaʻa ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Ko e polokalama fakalaumālie, Assembly he Mōnite mo e Falaite, pehē ki he ʻaukai he ʻaho Tuʻapule, ʻaho Pulelulu kotoa pē. Kau atu ai pē foki mo e konga he fānau ki he Scripture Union, ko e malanga tuku ʻa e ʻapiako naʻe fakahoko ʻi he Falaite kuo ʻosi. Ko e ngaahi polokalama fakalaumālie, tokangaʻi pē tangataʻeiki tīsā lahi. Naʻe lava lelei e malanga fakanofo e kau matāpule, Palesiteni Ako, pehē ki he kau faiako foʻou, ʻa e kau foʻou mai ke ngāue vaka he ʻapiako ni. Kau fakataha mo ia hano tāpuakiʻi e kau matāpule, ko Seini Feʻaomoeʻofa Nanasi Uesi, ko e matāpule lahi fefine mei Nukunuku mo Haʻateiho, Daniel ʻAhoafi, ko e matāpule lahi tangata mei Haʻavakatolo pea mo Pea. Kau ki ai mo e kau matāpule fefine, toko 15 tangata, 15 fefine. Ko e taʻu fakafiefia eni ʻemau kau atu ki he sipoti fakakolisi ʻo e taʻu ni. Pea fakafiefia e ikuna e ngaahi mētali koula ʻe hiva. Kau ai mo e ongo lele fuka fakaholomamata e kalasi fefine lalahi taha. Neongo ʻoku lau pē ko e taha ka ki Tupou High, naʻa mau mētali koula ʻe valu e foʻi lele fuka ko ia. Ko e malali ʻo e ikuna e sipoti ko hono fakapaleʻi ʻe he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo ʻene kōmiti ʻa e kau maʻu mētali koula ke nau taki paʻanga ʻe 200. Ko e siliva naʻe 150. Pea ko e kau polonise naʻe taki paʻanga ʻe 100. Talu e tuʻu ʻa e ngaahi ako ʻa e siasi, ko e toki fai eni ha fakapale pehē. Pea ʻoku mau teuteu lahi ki he taʻu foʻou. Fakamālō pē he ngāue fakataha ʻa e pule sipoti, Sinipata ʻUhila mo e kōmiti, pehē ki he kau tauhi fānau, ngaahi kautaha mo e ngaahi kulupu kolisi tutuku. Kau ai pea mo e faifekau puleako mālōlō mo e kolisi tutuku ʻo e Bay Area mei ʻAmelika. Pehē ki he ngaahi faiʻanga lotu kaungāʻapi ʻo Tupou High School ʻi he vahe Kolomotuʻa. Ko e ʻaho kotoa pē ʻe fou ange ʻa e ʻofa. ʻE afe ange e taulani ko e kumala. ʻE afe ange ʻa e ngaahi mātuʻa kuo nau vēkeveke pē ke fafanga e timi sipoti. ʻOku lolotonga folau atu ʻi he sipoti pē ʻa e kiʻi kaunanga ko Mele Kaufusi Fungavai ʻoku foomu 5 heni ke fakafofonga e puleʻanga ʻi he sipoti ki Siaina ʻi he table tennis. Ko e sipoti ia ʻoku ʻi ai pē natula pea mo e ʻamanaki lelei ki ai. ʻOku kei fai pē foki hono muimui e vīsone ko ia ʻa e taʻahine pataloni ke ʻi ai ha polokalama ako ki he ʻapiako ʻo e tuʻapuleʻanga ke fengāueʻaki mo Tupou High School ni. Ko e vīsone ko eni naʻe fakatoka ia ʻe he faifekau puleako mālōlō, Tuʻipulotu Fīnau pea mo e puleako ʻo e All Saints Anglican Schools ʻo e Gold Coast, ko Mr Patrick Wallace. Ko e ngāue ko eni, ko e ʻapiako ni foki ko e sister school ia ʻo Tupou High. Talu e kamata fengāueʻaki ʻi 2012 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku kau foki e ʻapiako ni he tuʻunga māʻolunga taha ʻi he vahe Kuinisilani, pea pehē ki ʻAositelēlia fakalūkufua. Naʻe kamata ʻaki hono fili e kau school dux ʻo fakafolau atu ki All Saints. Ne ola lelei ai e toko tolu. Pea kuo lava lelei ai e ngaahi feinga ako ʻi muli. Ko Teisa Palu Lanivia, ko e dux ʻi he 2015, kuo maʻu hono mataʻitohi loea, pea kuo ʻosi kamata ngāue ia ʻi ʻAositelēlia. Ko Marian Vaimoana Prescott, ko e dux ʻi he 2016, ʻoku maʻu hono BA he nursing, pea Pea pehē foki kia Mele Paea Fifita, ko e takisi 2017. Ko e toko tolu ko eni, lava lelei ʻa ko ē All Saints, hoko atu ai pē ki he ʻunivēsiti. Kuo maʻu ʻenau ngāue, maʻu ai pē mo ʻenau pepa nofo fonua ʻi ʻAositelēlia. ʻI he polokalama ko eni lolotonga ai ʻa Sela Māsila, ʻe toki kakato eni ʻa ko ē he taʻu foʻou. Pea toki hoko atu e polokalama sikolasipi ko ia. Ko e fili ha tamasiʻi pe taʻahine mei he Tupou High School ke kamata mei he Form 4 ke kamata ʻi All Saints, pea hoko atu ki he ʻunivēsiti. Ko e hoko atu e vīsone ko eni ki hono fokotuʻu e Tupou High ni ʻi Vaololoa, ko e Form 1 International. Ko e muimui ai pē eni ʻa e vīsone ʻa e Taʻahine Pataloni mo e Kolisi Tutuku. Kuo sai pē ngaahi teuteu ki ai, ʻe folau atu e niʻihi he kau faiako he polokalama staff attachment mo e ʻapiako. Tatau mo ia mo hono upgrade ʻemau tuʻunga fakatekinolosia, ʻi he ʻofa mai ʻa e Kolisi Tutuku, pea pehē ki he kau Kolisi Tutuku ʻo ʻAmelika, ʻi he Bay Area, ke mau hiki ke toe lelei ange mo toe vave ange ʻa e fetuʻutaki. Ko e Form 1 ko eni ʻoku fakaʻamu ke kamata ia he taʻu foʻou. Ko e lēsisita ʻe fai he ʻaho 13 ki he ʻaho 16 Sānuali. Ngaahi mātuʻa, mou ʻofa mai ʻo ʻomai hoʻomou fānau Form 1 ke feingaʻi e vīsone ko eni ke kamata leva. Ko e planning week ʻa e kau faiako he ʻaho 20 ki he 24, pea fokotuʻu e kolisi, ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi Sānuali, Pulelulu ʻaho 29, 2025. Tau ʻamanaki lelei pē mo tau lotu lahi ki he ʻOtua ke tokoni mai. Fakafetaʻi ne lava lelei hono kātoangaʻi e taʻu 61 e ʻapiako ni, ʻaho Tokonaki ʻo Sune, lolotonga ia e teuteu ʻa e fonua ni mo e siasi ki he senituli ʻo e konifelenisi. Ko e tangata malanga ko e Faifekau Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, kae fakalangilangi pē Taʻahine Pilinisesi. Monū ne ʻi heni tonu mo e kau hiva ako tutuku fakatahataha Nuʻusila, ʻo kinautolu ia naʻa nau fai ʻa e ngaahi fatongia hiva, pea tokoni pē ki ai e ako lolotonga. Ko e kātoanga tokolahi mo fakamāfana mo fakafiefia, ʻi hono malanga, ʻi hono ouau, ʻi he maʻalali, ʻo kau ai pē pea mo e ngaahi fakaneifua e ʻaho. Angiangi iiki pea ʻalomālie hono ʻea pea fakamāfana, fakafetaʻi e tali lotu ʻa e ʻEiki. Ne toe lava pē foki mo hono kātoangaʻi mo fakamanatu ʻe he ako tutuku ʻa ʻAositelēlia ʻa e ʻaho ʻo e Tupou High School. Mau lele atu ai pē ʻo muimui folau he Taʻahine Pataloni ki he kātoanga ko eni. Pea mau fakamoʻoni ki he fiefia ʻa e kau tutuku ʻo ʻAositelēlia, kau fakataha mo e vahefonua he kātoanga fakafiefia. Tatau pē mo ia hono paʻanga lahi pea pehē ki he kātoanga. Pea ʻoku tau hūfia ke langimālie ai pē maʻimoa langa ako ʻa ē ʻoku tau fepoupouaki ai. Ko e ngaahi vīsone ki he kahaʻu, ko e muimuiʻi pē e fakaʻamu mo e misi ʻa e Taʻahine, pea ʻoku fai e kāfataha hono ngāueʻi. Ko e fakaʻamu ke fakalakalaka e ngaahi polokalama ako tatau pē vaʻa high school mo e TVET, ke langa mo fakaleleiʻi e nofoʻanga e kau ngāue. Hangē ko ia naʻe palōmesi mo e feinga e Taʻahine ha fale ʻe 10 mei he puleʻanga, ʻoku mau kei tali ni pē ki ai. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Laisia mo Kolonga, ʻa e kole ki he Faifekau Pule, kuo lava e koniseti ʻa Kolisi Fefine, fēfē ke tau hoko atu ʻa Tupou High. Pea ʻoku mau fakamālō tomuʻa atu pē hoʻo angalelei tangataʻeiki kae fai leva eni. Ko e kole ha tokoni ke ʻato foʻou homau ngaahi loki ako, ʻa eni naʻe uesia he mataki, pea pehē foki ki he holo. Pea ko e fakaʻosi, ko e maʻuʻanga vai ʻoku ʻi ai e fiemaʻu vivili, pea pehē ki he malaʻe vaʻinga fala ʻo Sālote ki hano fakaleleiʻi. Fakaʻosi, tuku muʻa ke hao atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia ni ki he kau tokoni puleako ʻo e ngaahi vaʻa kotoa, kau tiuta lahi, kau taki tipātimeni, kau taki kōmiti, kau tiuta kotoa mo siʻomou ngaahi fāmili. Matāpule lahi, mo e kau matāpule, ki he sea ʻo e PTA, ʻAti Matangi mo e kautaha ʻa e mātuʻa mo e kau faiako. Fakafetaʻi hoʻomou tuʻu tafaʻaki, ko e ngaahi poupou kotoa pē, ke fakalato mo fakaaʻu ho tauʻa. Ki he Palesiteni Ako Tutuku, Faifekau Simote Vea, kae ʻumaʻā e kau tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni mo muli. Mālō hoʻomou tauʻanga. Ki he Palesiteni ʻo e Ako, mo e ʻŌfisi Ako. Fakafetaʻi ʻa e tataki hotau vaka. Ki he Faifekau, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Palesiteni ʻo e Siasi. Mālō e fakataulama, mālō e tataki, mo e falala kuo fai mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi ha fatongia ʻoku ʻikai kakato pe tōnounou, ko au pē ia mo hoku vaivai. Moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kimautolu. Kae fakafetaʻi ko e fuʻu ivi ikuna meʻa ʻa e Māfimafi, ʻoku fakamaʻu ki ai ʻetau tui mo ʻetau fai fatongia ʻoku fakahoko. Ko e fakaʻosi ko eni, ko e tuku muʻa ke hao atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia kiate kinautolu kotoa pē kuo nau sponsor mai ha pale ki he tānaki tuʻunga ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Kuo toki aʻu mai pē he taimi ni e ʻofa mei he Faifekau Paula Maʻu mo Doctor Jennifer Maʻu mo e fāmili, mo e paʻanga ʻe 1300, ko e scholarship ia ki he kau fika, pea fai e ngāue fakavavevave leva ki ai. Ko e Friendly Island Bookshop, ko Vaimoana Leʻota mo e fāmili, ko Taniela Sila mo Heuke Hatulutā, ko e Palesiteni ʻo Kolisi Tutuku mo e Sea Finance, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke nau loto ke fakahaaʻi honau hingoa. Mālō hoʻomou ʻofa, mālō hoʻomou manatu. Tuku muʻa ke ʻoatu hē ʻa e talamonū pea mo e pōpoaki Kilisimasi ki he Sea ʻo e kātoanga ni, mo e fakamālō ʻo fakafofonga atu ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Mau laveʻi pē ko ho sino pē ʻoku kei heni, kuo fuoloa hoʻo meʻa ʻi he lolo Halaevalu. Ka ʻoku mau fakamālō loto houngaʻia atu hoʻo kei kātaki kimautolu ʻi he taimi ʻoku ke kei hoko ai ko e Palesiteni Ako. Mau talamonū atu ki he fatongia foʻou kuo ui ki ai koe he konifelenisi, ke tāpuaki mai mo fakamonūʻia ai pē ʻa e feituʻu na. Pea ki he haʻofanga ni, Sea, kae ʻumaʻā e haʻofanga ni, fakafetaʻi ʻetau kau fakataha heni. Tauange ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻo e Kilisimasi ke tau ʻinasi ai mo hotau ngaahi fāmili, pehē foki ki ha taʻu foʻou kelesiʻia mo monūʻia. Leveleva he fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Tapu ki he potu toputapu ni, tau lōnuku ai he ʻaho ni. Tapu pea mo e sea ʻo e kātoanga ni. Tapu atu fakalangilangi, tangataʻeiki Palesiteni Ako ʻo e Siasi. Kole ke u fakamalumalu atu e tala kakato ʻo e pangai ʻo e ʻOtua. Kae ʻatā ke ui atu e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fānau ako ʻi he ngaahi lēvolo takitaha. Kamata e ui tuʻunga, kamata pē mei he 10, fika 10 ʻi he lēvolo takitaha. Pea ʻoku ou kole atu ki he ngaahi hingoa ko eni ʻe ui atu, mou kātaki pē ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Tau feinga pē ke tau aʻu ki he 11 ʻetau kātoanga. Naʻa tau tuku. Kātaki ko e ui atu pē ho hingoa, kamata mei he 10, meʻa mai pē ki muʻa ni, ko e tiuta lahi eni, ko e faʻahi ia te mou meʻa ai ke meʻa mai ngaahi mātuʻa, meʻa atu e fakalangilangi kiate kimoutolu, mo e ako naʻe fai ʻi he taʻu ko eni. Kamata ʻetau ui tuʻunga mei he Form 1, ko e 10, ko ʻAtimoa ʻOfamoʻoni. Ko e 9, ko Sauliloa Faingataʻa. Ko e 8, ko Pefiume Lamaliu ʻo e Hau Makasini. Ko e 7, Michael Prescott. Ko e 6, Kalesita ʻAmato. Ko e 5, Sinaita Kala Kioa. Ko e 4, Daniel Penisimani Pulu Vea. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ki Vaololoa ʻaki e peseti ʻe 53.12, Sione Lomu Malaʻefoʻou. Ko e 2, ʻoku maʻu ia ki Nukunuku ʻaki e peseti ʻe 60.26 ʻe Viliami Naeata. Ko e kapiteni ʻo e Form 1 ki he taʻu fakaako ko eni, ʻoku maʻu ia ki Vaololoa ʻaki e peseti ʻe 64.67 ʻe Neria Christina Faʻaui. Mālō, teuteu, kunou. Mou meʻa atu ā. Tau hoko atu ki he Form 2. Ko e Form 2, ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni. 10, Viliami Takai Haʻunga. Ko e 9, ʻIkani Lātūsila. Ko e 8, Sione Ngalu Maʻahelotu Misa. Ko e 7, ko Kalolaine Tahi. Ko e 6, Frederica ʻAvalo. Ko e 5, Siosaia Falevatu Junior Uesi. Ko e 4, Taliaʻofa ʻAhoafi. Ko e 3, maʻu ia ki Vaololoa ʻaki e peseti ʻe 70.3 ʻe Mele Noefani ʻEva Siulolo Folauhola ʻIoleti Taufa. Peseti ʻe 70.3. Ko e 2, ʻoku maʻu ia ki Nukunuku ʻaki e peseti ʻe 78.7 ʻe Fiefolau Huavi. Ko e kapiteni ʻo e foomu ua, ʻoku maʻu ia ki Vaololoa ʻaki e peseti ʻe 83.3, ʻe Manatu Lātū. Teuteu Punou. Ko e toko 10 tuʻukimuʻa ʻi he foomu tolu. 10, Napaʻa Diamond Sauaki Douglas. Ko e hiva, Teisa Mafi Fuko. Ko e valu, Gloria Fifita. Ko e fitu, Meliame Windlisha Pakileata. Ko e ono, Luseane Hopoate. Ko e nima, Fane Fīnau Malieta Tuivailala. Ko e fā, Meliame Fafangu Siliva Meʻaʻofa Fungani Fihaki. Ko e tolu ʻi he foomu tolu, ʻoku maʻu ia ki Teʻekiu mo Fātumu ʻaki e peseti ʻe 67.68, ʻe Maletina Hafoka. Ko e ua ʻo e foomu tolu, ʻoku maʻu ia ki ʻOhonua ʻEua, Makatolo ʻAmaui, Lapaha Tatakamotonga, ʻe Sela Fili, peseti ʻe 75.58. Ko e kapiteni ʻo e foomu tolu, ʻoku maʻu ia ki Tatakamotonga, Vaimalo, Taoa, mo Tanea Vavaʻu, ʻaki e peseti ʻe 76.11, ʻe Maile Lauliʻi Kato. Punou. Mālō. Tau hoko atu ki he foomu fā. Foomu fā, ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni. 10, Naomi Ui ʻEheʻeiki Edna Ross. Ko e hiva, ʻIsitatiani Manu. Ko e valu, Teuila Uaimanu. Ko e fitu, Luisa Teukihakautapu Mataele. Ko e ono, Mele Moeaki Fīnau. Ko e nima, Fīnau Heilala ʻUluheua. Ko e fā, Michael Sila. Ko e tolu ʻi he kalasi, maʻu ia ki Tāpuni Siliva, ʻaki e peseti ʻe 64.9, ko Niumonia Maea. Ko e ua ʻi he foomu fā, ʻoku maʻu ia ki Nukunuku, ʻaki e peseti ʻe 67, ʻe Henga Tuinavai. Ko e kapiteni ʻo e foomu fā, taʻu fakaako ko eni, ʻoku maʻu mo ia ki Nukunuku, ʻaki e peseti ʻe 68.7, ʻe Vaomapa Haukinima. Punou, mālō. Tau hoko atu ki he Form 5. Ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni ʻi he Form 5. 10, Samiuela Nginingini. Ko e 9, Mele Kaufusi Fungavai. Ko e 8, ʻIlaisaane Hafoka. Ko e 7, Fapiola Maea. Ko e 6, ʻEniketa Laulā. Ko e 5, ʻAmi ʻAhokaua. Ko e 4, Malia Sustina ʻAli. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ki Vaololoa, ʻaki e peseti ʻe 60.6, ʻe Tokilupe Taunaholo. Ko e 2 ʻo e Form 5, ʻoku maʻu ia ki Nukunuku, ʻaki e peseti ʻe 64.85, ʻe Laveli Faleafa. Ko e kapiteni ʻo e Form 5, maʻu ia ki Vaololoa, ʻaki e peseti ʻe 65.9, ʻe Lepolo Feʻiloaki Tohi. Punou. Mālō. Tau hoko atu ki he Form 6. Form 6, ko e toko 15 tuʻukimuʻa eni. Pea mou kātaki ʻa e toko 15 ko eni ʻo meʻa mai pē kimuʻa ni. 15, Fonu ʻi he Kelesi Nancy Vietnesi Tuamoeloa. 14, Paea Kumi Maama Junior Filiai. 13, Sioeli Fakaloloma Fire Power in Paris, Pomana. 12, Naomi Hemonu Mafi. 11, Salome ʻAnau Melie ki he Kahaʻu Takitaki. 10, Mele Mosiana Makasini. Ko e 9, Seiloni Antonia Iongi. Okay. Ko e 8, Toetuʻu Mana ʻi Vaiola Fau. Ko e 7, Fuifuilupe Makasini. Ko e 6, Siosiua Tuiakelotu Sokoleti. Ko e 5, Masela Loloma. Ko e 4, ʻElaine Maamaloa ʻi Paloato, Lahaina, Malaʻefoʻou. Fakalangilangi, ʻoku ou kole atu ke, ko e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku toe, ʻe fakakakato e fakalangilangi kia kinautolu. Teuteu, punou. Ko e ngataʻanga e ui tuʻunga ʻa e Form 1 ki he Form 6. Huafa. Tapu ki he tangataʻeiki fakaʻafa lāngilangi ʻo e ʻaho, Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau, ko e Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku ou kole ke fakamalumalu atu ai he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki mei muʻa, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ʻa e ngaahi pale makehe ʻo e tānaki tuʻunga ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he 2024. Pea ko e ngaahi pale makehe, ʻe kamata pē ia ʻi he kau matāpule ʻa e akoʻanga māʻolunga ko Tupou, naʻe fili kinautolu ke nau fakahoko fatongia ʻi he 2024. Tangataʻeiki fakaʻafa lāngilangi, ʻoku ou kole atu ke ke angalelei muʻa ka ke foaki ange e ngaahi pale. Ko e fakaʻilonga ia e ngāue tōnunga naʻe fai ʻe he kau matāpule ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he 2024. Ko e kau matāpule fefine, ko e matāpule lahi fefine, ko Seini Feʻaomoeʻofa Nanasi Uesi. Angelina Palu ʻAhofono, Talita Kiumi Faitangane, Fonu ʻi he Kelesi Nancy Vietanesi Tuʻamoheloa, ko e tokoni matāpule lahi fefine ʻo e Vaʻa Lōloa. Pauline Hone Folau ki ʻOkalani ʻAtelaite Lupe Tōlelei Tupa. ʻElisi Vaimanaafu. ʻOlivia Filipine Folauhola ʻi Aotearoa Matangi Tolu, Toli. Masela Loloma. ʻAna Moala ʻUnaloto ki Hopa he ʻAmanaki Lelei Vea. Maile ʻAniseko, ko e tokoni matāpule he Vaʻa Nukunuku. Salome ʻAnaumelie ki he Kahaʻu Takitaki. Naomi Hemonu Mafi. Temaleti Matekuolava Kafoa. Pea ko e fakaʻosi, ko Fapiola Pouono Maea. Ko e kau matāpule tangata, Teniel ʻOfeina Koula Meilangi Siutaka he Lotu ʻAho Afi, ko e matāpule lahi tangata ia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, ʻoku foaki ki ai mo e ipu ʻa e matāpule lahi tangata ʻo e 2023, pea mo e sila paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he matāpule lahi tangata ʻo e 2023, ko e fakamanatu ʻo Kalesita Namoe ʻAkimeta. Jeremy Paula Prescott, ko e tokoni matāpule lahi ʻi he Vaʻa Lōloa. Sioeli Fakaloloma Faea Paoa in Paris, Fomana. Toetuʻu Mana ʻi Vaiola Fau. ʻOsaiasi Pepa Tutuʻu. Remi Aravero. Sione Timote Valu, ʻEneasivia Havea, Timote Taumoepeau, Salesi Tuʻalau, Sekona Filihia, Maikolo Lata he Masiva ʻi ʻOkalani Koloamatangi, Siosiua Tuiaki he Lotu Sokoleti, ko e tokoni matāpule lahi tangata mei he Vaʻa Nukunuku, Lisala Tonga ʻOnevai, Paea Tonga, Siosaia Malua, pea ko e fakaʻosi ʻo e kau matāpule ʻo e 2024, ko Siale Kakuleni. Fakamālō atu, tangataʻeiki palesiteni ako, ʻe fakalangilangi ʻo e ʻaho. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā ke u hoko atu ai pē ki hono fakahoko atu e certificate ʻoku foaki kiate kinautolu kuo nau fakakakato e polokalama Foundation ʻa e Pacific Technical and Further Education ʻa e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, naʻe fakahoko ʻe he fānau form 7 ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Mei Kolomotuʻa, Michael Constanera Tasi Fukangāue. Mei Siaʻatoutai, Hatasa, Melesia Marianne Angelica Toakasekaho. Mei Maʻufanga, Maikolo Latahemasiva ʻi ʻOkalani Koloamatangi. Mei Kotu, Fotuhā Haʻapai, Folaha Nukuhetulu Nofo Vaolōloa ʻIlaisaane Lota Tupou Lāvalu. Pea mei he fanga ʻo Pilolevu, Tupou Huafa Tukuafu. Fakamālō atu tangataʻeiki, Faifekau Fakalāngilangi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Sea ʻo e kātoanga ni, Faifekau Pule Vahefonua Tongatapu, Faifekau Pōhao Palu. Tapu makehe pea mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Faifekau Toketā Pale Fau. Tau ala ʻi sia mo kolonga. Tulou atu mo e ʻaho fakatala kuo ne aoao e ngaahi tuʻunga fakamaʻunga ho paenga. Kau fakalakaʻi atu muʻa ʻetau kātoanga ni ki he foaki ʻo e ngaahi pale fakakalasi. ʻIa kamata mei he Form 1. ʻUluaki ʻo e pale. Pale ki he lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti 59.2, cash prize paʻanga ʻe 100 foaki, Faifekau Sefesi Lutui, ko e fakamanatu ʻene tangataʻeiki ko Sione Lutui, ko e faiako fika tutuku he ako māʻolunga ko Tupou. Fakataha mo ia mo e scholarship paʻanga ʻe 200 kuo foaki he fāmili ʻo Faifekau Paula Maʻu mo Jennifer Maʻu. Kātoa e ngaahi pale ko ia kuo foaki ia ki Foʻui mo Taʻanea Vavaʻu, kia ʻAna Sinaitakala Kioa. Pale hono ua ko e lelei taha ʻi he lēsoni Creative Technology, pēseti 78.1, Pangaimotu Vavaʻu, pea Tongatapu, Michael Prescott. Ko e pale hono tolu mo e fā, kapiteni e foomu 1 ʻa e Vaʻa Vaolōloa, tolu ʻi he fakakātoa e lēvolo ʻuluaki, pēseti 53.12, Kitalau Vavaʻu, Tofoa Tongatapu, Sione Lomu Malaʻefoʻou. Ko e pale hono nima, ono mo e fitu, lelei taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pēseti 60.1, sipoti lelei taha ʻi he fānau tangata, ua he fakakātoa e lēvolo ʻuluaki, pēseti 60.26, ʻi Hālaufuli Vavaʻu, Nukunuku Tongatapu, William Brenton Lee Naeata. Ko e pale fika valu, hiva, 10, 11, 12. Lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti 60.4. Lelei taha ʻi he lēsoni mūsika, pēseti 75.3. Lelei taha ʻi he lēsoni saienisi, pēseti 73.1. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti 80.4. Tuʻukimuʻa mo e kapiteni he lēvolo ʻuluaki, pēseti 64.67. Mo e cash prize paʻanga 200, foaki ʻe Sia Finance ki he Kolo Kakala Tatakamotonga, Fasi-mo-e-afi ʻAtungi, Neulia Kristelina Faʻaui. Tau hoko atu ki he foomu ua. Pale fika 13, ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau tangata iiki, ʻi Nomuka Haʻapai, Havelu Tongatapu, ʻi Kanisila. Pale fika 14 mo e 15, lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti 72.4, lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti 88.7, pea Haʻavakatolo Tongatapu, Sila Kivai, Taliaʻofa ʻAhoafi. Pale hono 16, tolu ʻi he fakakātoa e lēvolo ua, pēseti 70.3, mei Foʻui mo Houmakelikao Tongatapu, Mele Noelani ʻEva Siulolo Folauhola ʻi ʻOleti Taufa. Pale fika 17, 18, 19. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti 84.7. Foaki mo e sikolasipi paʻanga 200 ʻe he fāmili Paula Maʻu pea mo Jennifer. Lelei taha ʻi he lēsoni Creative Technology, pēseti 97.12. Ua ʻi he fakakātoa e lēvolo ua, pēseti 78.7, mei Nukunuku, Halavave, Haʻavakatolo, Fiefolau ʻa ʻUluvalu ki Haʻapai Huavi. Pale fika 20, 21, 22, 23, 24, 25. ʻUlungaanga lelei taha ʻi he fānau fefine iiki. Lelei taha ʻi he lea fakapilitānia, pēseti 86.2. Lelei taha ʻi he mūsika, pēseti 92.7. Lelei taha ʻi he lēsoni saienisi, 82.5. Kapiteni ʻi he foomu ua ʻi he Vaʻa Vaolōloa. Tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo ua, pēseti 83.3. Fakataha mo e cash prize paʻanga 200, foaki ʻe Sia Finance ki Makave ʻUtulau, nofo he ʻapi ko Tāpuni Siliva, Manatuʻofa mei Tūfuiola Lātū. Tau hoko atu ki he foomu tolu. Pale ʻuluaki ʻa e foomu tolu, ko e lelei taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pēseti 79.3, ko Fane Tuivailala. Pale hono ua ʻa e foomu tolu, lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti 94.2, ʻi Niuē, Fuaʻamotu, Tongatapu, Meliame Pakileata. Pale hono tolu, lelei taha ʻi he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, pēseti 72.1, ʻi Foʻui Tongatapu, Gloria Fifita. Pale hono fā, lelei taha ʻi he lēsoni hisitōlia, pēseti 64, Lape Vavaʻu, Hofoa Tongatapu, Sione Lavulavu. Pale hono nima, ko e lelei taha ʻi he lēsoni ngoue, pēseti 78.3, Kinomuka Futu ʻEua Nofo Houmakelikao, Luseane Hopoate. Pale hono ono, ko e lelei taha ʻi he lēsoni Industrial Art, pēseti 67.6, ʻi Lapaha Fuaʻamotu Tongatapu, Douglas Sauaki. Pale hono fitu, ko e lelei taha ʻi he lēsoni Home Economics, pēseti 74.9, Kimakave Leimātuʻa Vavaʻu, ʻAna Faʻulua Kauvakaika. Pale hono valu, ko e lelei taha ʻi he lēsoni mūsika, pēseti 54.7, ʻi Kolonga Kolomotuʻa Tongatapu, Hala Sikatoli. Pale hono hiva, ko e kapiteni e foomu tolu ʻa e Vaʻa Vaolōloa, pēseti 67.51, sikolasipi paʻanga 200, totongi ako ki he kamataʻanga 2025, foaki ʻe Taniela Sila mo e toʻu ako 1991 ki he 1997, Nukunuku Tongatapu, Meliame Fihaki. Pale hono 10, lelei taha ʻi he lēsoni saienisi, pēseti 69.7. Lelei taha ʻi he lēsoni siokālafi, pēseti 69.1. Tolu ʻi he fakakātoa e lēvolo tolu, pēseti 67.78, ʻi Teʻekiu mo Fātumu, Maletina Manatuʻofa Hafoka. Pale fika 13, 14, 15, 16. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti 90.2. Lelei taha ʻi he lēsoni komipiuta, 87.8. Lelei taha ʻi he lēsoni ʻekonōmika, 82.3. Ua he fakakātoa e lēvolo tolu, pēseti 75.52. ʻOhonua ʻEua, Makatolo ʻa Maui, Lapaha Tatakamotonga, Selafili. Pale 17, 18 mo e 19. Lelei taha ʻi he lēsoni accounting, pēseti 86.4. Lelei taha ʻi he fika, pēseti 73.4, ʻoku foaki ki ai e sikolasipi paʻanga 200, fāmili ʻo Faifekau Paula Maʻu mo Jennifer. Toe foaki ai mo e cash prize paʻanga 200 e fāmili ʻo Hasiloni mo Meleana Fungavai. Ko e tuʻukimuʻa ia fakakātoa e lēvolo tolu ki he taʻu 2024, pēseti 76.3, ki Taʻanea Vavaʻu, Taoa mo Vaimalō, Tatakamotonga, Kolokakala, Maile Lauliʻi Kato. Kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke hoko atu hono ui ʻa e kau maʻu pale ki he Form 4. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pēseti 59.4. Lelei taha ʻi he ʻakapulu, e tamaiki fefine, Lavengatonga Vainī Tongatapu, Naomi Uikiheʻeiki Rush. Lelei taha ʻi he lēsoni Tonga anga fakafonua, pēseti 80.99. Lelei taha ʻi he lēsoni Industrial Art, pēseti 81.22, mei ʻAhau Haveluloto, Talilotu Vaʻinga. Lelei taha ʻi he lēsoni mūsika, pēseti 76.14, tamasiʻi fakahiva, ifi palasa lelei taha ʻi he fānau tangata, kapiteni he Form 4M ʻa Vaolōloa, pēseti 54.5, maʻu mo e scholarship paʻanga ʻe 200 totongi ako, kamataʻanga ʻo e 2025, foaki ʻe Taniela Sila, mo e toʻu ako 1991, 1997. Mei Kanokupolu, ʻUtulau, ʻIsitatiani Terapua Uatini Manu. Tō Taʻakosi Leleitaha, mei Halaleva mo ʻOloʻua, Thomas Koi. Tokotaha maʻu ako ifi mo tokanga ki he ako ifi, mei Mataʻaho, Teʻekiu Fīnau ʻUluheua. Lelei taha ʻi he lēsoni Home Economics, pēseti ʻe 94.14, kapiteni he Form 4S ʻa Vakaloloa, pēseti ʻe 63.1, mei Nomuka Haʻapai Haveluloto, Mitchell Sila. Lelei taha ʻi he lēsoni Hisitōlia, pēseti ʻe 68.76, Tatakamotonga, Talafoʻou Teuila Uaimanu. Lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti ʻe 69.3, lelei taha ʻi he lēsoni komipiuta, pēseti ʻe 74.62, lelei taha ʻi he lēsoni ngoue, pēseti ʻe 83.62, tolu he fakakātoa ʻo e lēvolo 4, pēseti ʻe 64.9, mei Niutōua Tongatapu, Niumōnia Maea. Lelei taha ʻi he lēsoni siokālafi, pēseti ʻe 67.44, lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti ʻe 77.58, ua he fakakātoa ʻo e lēvolo 4, pēseti ʻe 67.1, mei Nukunuku mo ʻAhau, Henga Tuʻinauvai. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti ʻe 78.28, maʻu mo e sikolasipi mei a Reverend Paula Maʻu, pea mo Doctor Jennifer Maʻu mo e fāmili, paʻanga ʻe 200. Lelei taha ʻi he lēsoni saienisi, pēseti ʻe 67.48. Lelei taha ʻi he lēsoni accounting, pēseti ʻe 68.14, maʻu mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he fāmili ʻo Hasiloni pea mo Meleʻana Fungavai. Lelei taha ʻi he lēsoni ʻekonōmika, pēseti ʻe 72.16, tuku ki muʻa fakakātoa ʻi he lēvolo 4, pēseti ʻe 68.7, maʻu mo e cash prize, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Sia Finance, mei Hihifo Niotoputapu, Nualei, nofo ʻi ʻapi ko Leipua, Vaomapa, Haukinima. Kole ke tau hoko atu muʻa ki he polokalama TVET, pea tau toki hoko atu ai pē ki he Form 5. Fakalangilangi, ʻoku mahuʻinga ia e motuʻa ko eni pehē ki he ʻapiako, he ʻoku mau ʻiloʻi, ko e taʻu fakaʻosi eni ʻetau kātoanga ʻi he kiʻi polokalama ʻoku mateaki ʻi he feituʻu na. Ko e TVET ko eni ʻa Tupou High School ʻoku ʻiloa pē ia ko e senitā eni e TVET ʻi he ngaahi akoʻanga ʻo e siasi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e senitā ke tuku mai ki ai e ngaahi meʻa lelei ʻi he TVET, ka ko e senitā ke tuku atu mei ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamua mai ki ai ʻa e fānau ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni. Ka ʻoku loto pē fakalangilangi ke u kiʻi talanoa atu pē ʻi he TVET, he ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito e feituʻu na ʻi he polokalama ko eni. Ko e TVET ko ena ʻa e Tupou High School naʻe lēsisita mai ki ai ʻa e toko 20, pea lele mai pē ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni, ʻoku maʻu certificate ai ʻa e toko 11. Lava lelei pē pea mo e polokalama mobile ʻa e kau faiako, naʻe fai e fakaʻamu ki ai ʻa e feituʻu na, lava lelei ʻi he taʻu ni, ʻaki hono fakafaiakoʻi ʻa e ngaahi ʻapiako ʻi he foʻi polokalama ʻe ono, pea kuo kakato ia, pea lava mai pea mo e polokalama ʻe ua ʻa e Kolisi Kuini Sālote, naʻe lava mai mo ia ki he Tupou High School. Pea ko ia pē mo e fakaʻamu ki he kahaʻu, ʻe kei hokohoko atu pē ʻa e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai e feituʻu na. Tuʻunga pē heʻemau ʻiloʻi, ʻOku ʻikai ko mautolu pē ʻi Tupou High ʻoku mau fiemaʻu e tokoni ʻa e kau faiako ko eni, ka ʻoku fiemaʻu ke toe aʻu atu ki ha taha pē ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e siasi mo e fānau, ke nau ʻinasi pē ʻi he ngaahi polokalama ko eni ʻoku faiakoʻi. Kae tuku muʻa ke ui atu e ngaahi hingoa ʻo kinautolu kuo nau lavaʻi lelei ʻa e certificate ko eni lēvolo 2, ko e foaki mai eni mei he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, ko e TNU. Pea ko kinautolu ia te nau fakaʻosi ʻa e hū atu ki he fokololo ʻo e hau. Ka ʻoku liliu he taimi ni ko e SST, School of Science and Technology, ko e kiʻi fānau eni te nau fakaʻosi ʻa e hū ki ai pea toki foki mai e polokalama ki heʻetau ngaahi akoʻanga. ʻUluaki, Lemeki Tongaʻonevai. Ua, Tēvita Nusi. Tolu, Lasini ʻUnaloto ki ʻOkalani Lātū. Fā, Sateki Tapealava. Ko e ngaahi ʻēlia ʻe ono ko eni naʻe fai hono faiakoʻi ʻi he TVET, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻe ua ko e practical pea mo e theory, pea ʻoku ʻi ai pē hono pale. Ko e tokotaha ʻoku ne ikuna e practical e tafaʻaki engineer, foaki ki ai e certificate mei he TNU, fakataha mo e pale ko e voucher mei he Vaitohi Enterprise, pea mo e certificate mei he kau akoʻanga, foaki ia kia Sēmisi ʻAkauʻola. Tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e theory ki he tafaʻaki engineer, foaki ki ai ʻa e certificate mei he TNU, mo e voucher paʻanga ʻe 100, toe foaki mai ʻe he Vaitohi Enterprise ʻa e pale ki he tokotaha ko eni ʻi he theory, tafaʻaki electrical, mo e voucher paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he kau faiako TVET 2024, mo e certificate foaki ʻe he TNU, foaki kotoa ia kia Sipola Kali. Tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e theory ki he horticulture, ʻoku foaki ki ai ʻa e certificate, pea maʻu mo e pale mo e voucher paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, Hateni Mamatuki. Tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e practical ki he horticulture ʻoku foaki ki ai e certificate, maʻu mo e voucher paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, foaki ia kia Sione ʻEneasi, fakaʻānaua ki Suva Paongo. Ko e tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he tafaʻaki practical ʻa e ʻuhila, pe ko e electrical, foaki e certificate mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, voucher paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Pacific Timber and Hardware, Simi Tovo. Ko e tokotaha tuʻukimuʻa ʻi he tafaʻaki practical ʻa e palama, ʻoku foaki ki ai e certificate mo e voucher paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Pacific Timber and Hardware, Gerard ʻOpama Siale. Ko e tafaʻaki ko ia ʻa e hospitality, carpentry, ʻo tatau pē he theory mo e practical, kau atu ki ai mo e theory ʻa e tafaʻaki palama, pea ʻoku foaki ki ai e voucher paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, maʻu mo e certificate he akoʻanga māʻolunga ko Tupou, certificate mei he Tonga National University, maʻu mo e paʻanga ʻe 200 mei he kau faiako TVET 2024, paʻanga ʻe 200 meia Taniela Sila, mo e toʻu ako ʻo 1991, 1997. Ko e tokotaha ko eni ngāue mateaki, tatau pē ʻi loki ako motuʻa, ko e pulotu ʻene akoʻanga, ʻoku foaki ki ai e paʻanga ʻe 200 meia Liuaki Fongaleu Sinia Tafea, fakataha mo e trophy meia Liliani mo Talamasina Tafea, maʻu mo e certificate he akoʻanga māʻolunga ko Tupou, certificate National University, ko e tokotaha tuʻukimuʻa ia he TVET ʻa Tupou High School ʻi he 2024, foaki kātoa ia kia Sēkona Filihia, Moʻungaʻone Haʻapai, Falaleu Vavaʻu, nofo Kolomotuʻa. Kole ke tau hoko atu ai pē ki he form 5. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pēseti 70.9, kapiteni ʻo e form 5 S, 54.7, mei Niutōua, Haveluloto Tongatapu, ʻEnikela Laula. Lelei taha ʻi he lēsoni komipiuta, Fabiola Maea. Lelei taha ʻi he lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, pēseti 72.5, mei ʻUtulau, Pili Tongatapu, Auckland Tau. Lelei taha ʻi he lēsoni mūsika, Siosaia Mālua. Lelei taha ʻi he lēsoni ngoue, pēseti 52.3, lelei taha ʻi he lēsoni industrial art, pēseti 69.6, mei Vainī Tongatapu, Samiuela Nginingini. Lelei taha ʻi he lēsoni accounting, pēseti 69, mo e cash prize paʻanga ʻe 400, foaki ʻe he fāmili Hasiloni, pea mo Meleʻana Fungavai, ko e tokotaha ko eni ʻoku lolotonga folau atu ia ki Siaina, mei Niutōua, Tofoa Tongatapu, Mele Kaufusi Fungavai. Lelei taha ʻi he lēsoni hisitōlia, pēseti 62.2, Haveluloto Tongatapu, Reimi Samuela Manuekafo ʻAlevalo. Tokotaha maʻu ako aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu fakaako, maʻu ne maʻu ʻa e sikolasipi paʻanga ʻe 200, totongi ako ki he kamataʻanga 2025, foaki ʻe Taniela Sila, mo e toʻu ako 1991, 1997, mei Popua, Maʻufanga Tongatapu, Sione Timote Valu, ʻEnesi Havea. Lelei taha he lēsoni Home Economics, pēseti 67, Kolovai Haʻateiho, Tongatapu, ʻIvoni Fokilelei Kaufusi. Lelei taha he lēsoni seokālafi, pēseti 59.8, mei Teʻekiu mo Fātumu, ʻIlaisane Hafoka. Lelei taha ʻi he lēsoni paiolosi, pēseti 53.5. Lelei taha ʻi he lēsoni saienisi, pēseti 68.2. Tolu ʻi he fakakātoa ʻo e lēvolo 5, pēseti 60.6, mei ʻAtatā Tokilupe Taunaholo. Lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti 75.4, ua he fakakātoa ʻo e lēvolo 5, 64.85, mei Nukunuku, Kolomotuʻa, Laviliʻofa Faleafa. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti 64.7, maʻu mo e sikolasipi foaki ʻe Reverend Paula Maʻu, pea mo Doctor Jennifer Maʻu mo e fāmili, paʻanga ʻe 200. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti 78.9, lelei taha ʻi he lēsoni ʻekonōmika, pēseti 75.3, kapiteni e form 5 A ʻa Vaololoa, tuʻukimuʻa ʻi he fakakātoa ʻo e lēvolo 5, pēseti 65.9, maʻu mo e cash prize, paʻanga ʻe 200 foaki ʻe Sia Finance, mei Tofoa, Vavaʻu, mei Taoa Vavaʻu, Haʻafeva, Taufaʻāhau ʻo Pilolevu, Nofo Halamaui, Lēpolo Feʻiloaki Tohi. Kole ke tau hoko atu ai pē ki he form 6, lelei taha he lēsoni Tohi Tapu, pēseti 84.9, tamasiʻi ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau tangata lalahi, mei Niutōua, Vainī Tongatapu, Sioeli Faiapaoa ʻi Paris, Pōmana. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti 72.7, mo e cash prize, sikolasipi paʻanga ʻe 300, foaki ʻe he fāmili ʻo Paula Maʻu, pea mo Doctor Jennifer Maʻu, mo e fāmili, mei Nomuka Haʻapai, Nofo Maʻufanga, Talita Kiumi Faitangane. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakatonga, pēseti 74.6, lelei taha ʻi he lēsoni design, technology food, ʻoku pēseti ia ʻe 85, mei Tonga Mamaʻo ʻEua, ʻOkoa Vavaʻu Nofotofoa, ʻElaine Mamaloa ʻi Paloato Malaʻefoʻou. Lelei taha ʻi he lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, pēseti 73.6, mei Nukunuku ʻo Vaka Vavaʻu, Folaha Siosiua Tuiaki he Lotu Sokoleti. Lelei taha ʻi he lēsoni mūsika, pēseti ʻe 66.9, foaki ki ai mo e cash prize ʻa e Matāpule Lahi Tangata 2023, fakamanatu ʻo Kalesita Tupouika Namoe, ko e Kolisi Tutuku, maʻu ia ki Maʻufanga Tongatapu, ʻe Sione Pātimosi Lātū. Lelei taha ʻi he lēsoni hisitōlia, pēseti 80.1, mei Ofu Vavaʻu, Nofo Maʻufanga, Toetuʻu Fau. Lelei taha ʻi he lēsoni physics, pēseti 50.5, mei ʻOtea Vavaʻu, Nukunuku, Sopu Tongatapu, Māsela Loloma. Lelei taha ʻi he lēsoni design technology, ʻi he tafaʻaki ko ena ʻa e wood, pēseti 69.8, maʻu ia ki Sopu Tongatapu, Jeremy Prescott. Tokotaha taki lelei ʻi he kautaha Lautohi Tapu mei Tatakamotonga, Halaʻovave, Fonu ʻi he Kelesi, Nancy Vetanesi Tuʻamoeloa. Sipoti lelei taha he fānau fefine, Tufuvai ʻEua, Tefisi Vavaʻu, Nofotofoa, Alice Afu. ʻAkapulu lelei ʻi he fānau tangata, Lisala Tonga ʻOnevai. Lelei taha ʻi he lēsoni siokālafi, pēseti 87.1, lelei taha ʻi he lēsoni paiolosi, pēseti 74, mei Muitoa, Haʻano Haʻapai, ʻOvaka Vavaʻu, Maile Liʻekina ʻia, Talaheu ʻAniseko. Lelei taha ʻi he lēsoni ngoue, pēseti 90.2, lelei taha ʻi he lēsoni chemistry, pēseti 71.9, ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau fefine mei Tatakamotonga, Angelina Palu ʻAhofono. Lelei taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, pēseti 90.7, lelei taha ʻi he lēsoni komipiuta, pēseti 74.5, lelei taha ʻi he lēsoni accounting, pēseti 92.5, maʻu ki ai e cash prize, foaki ʻe he fāmili ʻo Hasiloni pea mo Meleʻana Fungavai. Pea mo e lelei taha ʻi he lēsoni economic, pēseti 93.9, mei Nukunuku, Talafoʻou, Tongaleleka mo Nomuka Haʻapai, Nofo ʻAteiho, Seini Feʻao mo e ʻOfa, Nanasi Uesi. Kole ke tau hoko atu ai pē ki hono ui e kau māmāloa ʻi he 2024. Ko e ʻuluaki mo e māmāloa, Siosiua Tuiaki he Lotu Sokoleti. Pēseti 70. Ko e ua, ʻElaine Māmāloa ʻi Paloato Lahaina Malaʻefoʻou, pēseti 71. Ko e tolu, mo e māmāloa Loumaile, Angelina Palu ʻAhofono, pēseti 75. Ko e fā, mo e māmāloa Loumaile, Maile Liʻekina ʻia Talaheu ʻAniseko, pēseti 76. Ko e kapiteni ʻo e sivi māmāloa, Loumaile, foaki ia mo e ipu, foaki ʻe Vaimoana Mafi, pēseti ʻe 85, foaki ia kia Seini Feʻao mo ʻOfa Nanasi Uesi. Fakalāngilangi mai Sea mo e kātoanga ni. Te u hūfanga atu he fakatapu kae fakahoko atu ʻa e toko tolu tuʻukimuʻa ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou ki he 2024. Ko e fika tolu, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 76.9, mei Muitoa Haʻano Haʻapai, ʻUpolu, Western Samoa, cash prize paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Hala Hihifo Grill mo e Restaurant, ʻave kotoa ia kia Maile Liʻekina ʻia Talaheu ʻAniseko. Ko e ua he fakakātoa e lēvolo ono, ʻoku ʻave ia ki Tatakamotonga. Foaki ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 300, ko e foaki ia ʻe Hala Hihifo Grill mo e Restaurant. ʻOku ʻave ia ʻe Angelina Palu ʻAhofono, pēseti ʻe 78.2. Ko e Dux, pe ko e kapiteni ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Foaki ki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 1000 ʻe he Sia Finance, paʻanga ʻe 500, foaki ʻe he Faletohi ʻo Motu Angaʻofa. Cash prize foaki ʻe he Matāpule Lahi Tangata ʻo e 2023, ko e fakamanatu ʻo Kalesita Tupouika Nāmoe, ko e Kolisi Tutuku. Cash prize paʻanga ʻe 500, foaki ʻe Hala Hihifo Grill mo e Restaurant, mo e trophy foaki ʻe he ʻApiako. ʻOku ʻave ia ki Nukunuku mo Talafoʻou, Tongoleleka Haʻapai. ʻO muka ʻe Seini Feʻao mo e ʻOfa Nanasi Uesi. School Dux for 2024, Seini Feʻao mo e ʻOfa Nanasi Uesi, pēseti ʻe 87.01. Ko ʻene lava ai e tangataʻeiki, leveleva he kau tatau atu. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo kamata ʻaki e tānaki tuʻunga ʻa e ʻApiako Tupou High School ʻi he 2024. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fai pē ha lea fakamālō. Koeʻuhi ko e ikuna ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e 2024. Fakalāngilangi, ʻoku ou toki laveʻi pē ʻi he ʻaho ni ko e ʻuhinga ʻeku sea, koeʻuhi ko e teu e koniseti ko eni ʻa Tupou High. Ka neongo ia, ʻoku ou fiefia pē. Naʻe ʻosi tala pē hokohoko. Ka ʻoku ou fiefia pē ke poupou ki he ngaahi akoʻanga, koeʻuhi ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e ʻapiako. Pea pē fānau kimuʻa ke fai e fakamālō ki he ngaahi tuʻunga ʻo e, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu atu e meʻa ko eni. ʻI he kuohili, ko e ʻapiako tuʻukimuʻa eni ʻa e Siasi ʻa Tupou High School. Naʻe hanga ʻe Tupou High School ʻo tātānaki mai e kau ako lelei taha ʻa e Siasi, ʻo kau ai pē mo e puleʻanga ʻo nau ako ʻi he ʻapiako ko ia ko Tupou High School. ʻA ia naʻe mahino ko Tupou High School ko e ʻapiako lelei taha ia ʻa e Siasi naʻa ne fakatahatahaʻi ʻa e kakai. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē ʻaku e fānau ako, ko e lelei taha ʻa Tupou High School. Neongo kuo maʻu ʻe TTI ia ʻa e ʻapi, ka mou hiki mai ki Vaolōloa. Ko Vaolōloa foki ia naʻa ku ako ai au he ako lotoloto. Naʻa mau kau mautolu hono fakaleleiʻi ʻa e ʻapi ke hiki mai ki ai ʻa e kiʻi ako lotoloto mei Nukuʻalofa ki Vaololoa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē fānau ke fakatokangaʻi pē ʻoku ʻikai ko e ʻapiako eni ia ʻoku ke sio lalo ki ai ʻa e ngaahi ako. Ko e lelei taha eni ʻi he kuohili pea ʻoku kei lelei taha pē ia. ʻOku ʻi ai e liliu ʻa e Siasi ʻi heʻene fokotuʻutuʻu ako ʻo ʻuhinga ai ʻetau hiki mai ki heni. Tau hiki mai tautolu ʻo fetongi ʻa Vaololoa, kae fetongi ʻe TTI ia ʻa e Tupou High ʻi hono tuʻunga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou meaʻi, ʻoku ʻikai ke māʻulalo ʻa e akoʻanga ia ko eni, ko e lelei taha eni tuʻu ki muʻa. Ko e ua, ʻoku kiʻi talanoa pē eni. Naʻe fili ʻeku tamai ke u hū ki Tupou, ki Toloa. Naʻe ʻikai ke ako ʻeku tangataʻeiki ʻaʻaku ia. Ka naʻa ne fili ʻe ia ke u hū ki Toloa. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu mahino kia au ia Toloa pe ʻoku fēfē, naʻa ku ako lotoloto pē foki. Pea u hū atu ki Toloa, maua ko e fuofua ngāue ia he kolisi. Muʻa atu vahevahe toko 12, lalahi lotoloto iiki he vahaʻa niu ʻe taha, ko e manioka, ko e sāfā ia ʻoku lōloa. Ko u tuʻu ʻo sio, ko u pehē, taʻe tangataʻeiki, taʻeʻofa moʻoni ʻeku tamai ʻiate au. Ke ne hanga ʻo fakahū mai au ki Toloa, ke tāmateʻi au ʻeku sio ki he fuʻu vahaʻa niu ʻa e vao. Ka naʻe ʻi ai e meʻa mahuʻinga ai fānau. Koeʻuhi, he naʻe hanga ʻe he foʻi meʻa ko ia ʻo akoʻi au ʻi heʻeku moʻui. He naʻa ku veiveiua pē, te u lele mei Toloa. He ʻikai ke u toe ako eni. Sio ange ki he fuʻu ngāue ko eni ʻoku ʻai ke mau fai, te u mate au ia he ngāue. Pea kamata e huo, kamata pē ko e huo, tā ko ʻeku toʻo vao lalahi pē ia kau pehē au ia ʻe huo ke maʻa. Talu mei ai ʻa ʻeku loto lahi. Pea ʻikai pē ke u toe manavahē au ha faʻahinga fatongia. Naʻe maʻu ai hoku loto. Fakalotolahi pē ia kiate kimoutolu fānau. ʻOua te ke foʻi pea ʻoua te ke holomui, ko hoʻo holomui pe te ke foʻi he ako. He ʻikai ke ke toe mālohi koe ha meʻa, te ke foʻi pē koe he meʻa kotoa pē. Ka ke ʻalu ʻo fua kavenga, foʻi. Ka ke kau ki he lotu, foʻi. Meʻa kotoa pē te ke fai, te ke foʻi. ʻI ai e kiʻi talavou kolomotuʻa, naʻe folau atu he toli ki ʻAositelēlia. Talanoa fakaʻosi pē. Pea u tā atu ki he kiʻi talavou, fēfē e toli? Talamai ʻe he kiʻi talavou, hola ʻemau toko tolu. ʻOku fakamatala pē eni fānau ki he meʻa ko e mahuʻinga e loto. Hā e meʻa ʻoku nau holo ai, foʻi he toli. Kapau ke fakakaukau ke ke folau ʻo toli, mou ʻilo e ʻotu ʻāpele, fiu kita hono fakasio e mui ngataʻanga ʻo e ʻotu ʻāpele. Fiemaʻu e loto ia ʻoku lahi. ʻUhinga ʻoku hola ai ʻa e kau ngāue he toli. ʻOku teʻeki ke nau sio nautolu he lōloa ko ē ʻa e ʻotu, mo e punou pē ko e toli pē ki he mīsini toki tuku pē he taimi. Fānau ako. ʻOku ou fakalotolahi atu pē ia kiate kimoutolu. Pe ko fē ʻa e talēniti ʻoku ke maʻu. Ko ʻetau kaveinga ʻa e siasi ke fakalotofoʻou. Pea ko e fakalotofoʻou, ko e ʻai e loto ke lahi. Pea ko e lahi ʻa e loto, ko ʻete tui mo e falala, ʻilonga pē ha meʻa ʻe kau ai ʻa e ʻEiki, ʻe malava ʻa e taʻemalava. Ko Sīsū pē, ko ia ʻa e fakalotolahi maʻatautolu ʻi he ako, ʻi he ngāue, mo e meʻa kotoa pē. Fakamālō lahi eni ki he fakalangilangi. Koeʻuhi ko e koloa kuo fakakoloaʻaki ʻa e ʻapiako ni ʻi he ʻaho ni. Hangē ko hoʻomou meaʻi fānau, siʻi ui he konifelenisi ʻe hiki atu ʻa e palesiteni ako ko e faifekau sea ia ʻa Vavaʻu. Mavahe mei he ako ki he tauhi kakai ʻo e vahefonua Vavaʻu. ʻOku ʻi ai e ongoʻi lahi, he ko e kaungā ngāue eni he ngaahi ako. Palesiteni ako, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe, kae ʻumaʻā e hoa mo e fāmili, he ui ʻo e fatongia foʻou kiate koe, tuku falala atu ki ai ʻe he siasi. Fakatauange pē ke fakamonūʻia, pea faitāpuekina koe ʻe he ʻEiki, ʻo ʻoatu ha ivi lahi, mo e kelesi ʻoku lahi, lava ʻaki ʻa e fatongia. ʻOku pehē ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito ki he puleako, ʻikai ko ha ngāue faingofua ʻoku mou fai kau faiako. Ko e ngāue faingataʻa. Ka ko e ikuna ʻo e ʻaho ni, makatuʻunga pē ia hoʻomou loto lahi mo hoʻomou loto toʻa ke fakahoko ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni, ko e akoʻi ʻa e fānau ke ʻi ai hanau kahaʻu. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito puleako, kae ʻumaʻā e kau tokoni puleako, pehē ki he kau tita lahi, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kuo feilaulauʻi hoʻomou moʻui, ka mou fai ʻa e ngāue ko eni maʻa e siasi. Pea ʻoku monūʻia ai ʻa e tokolahi ʻo ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu ʻaupito ngaahi mātuʻa. Ko e taimi lahi ʻoku faʻa fai e tānaki tuʻunga, ʻoku ʻikai ke tau faʻa mahuʻingaʻia he tānaki tuʻunga he taimi lahi. E motuʻa ko eni, ʻilonga pē ha meʻa ʻe ako ʻoku fai, ʻoku ou muimui pē ai. Ke mahino pē ki he foha, mahino pē ki he ʻofefine ko e meʻa ia ʻoku fika ʻuluaki kiate au. Ke ʻi ai hanau kahaʻu. Pea ʻoku ou poupou he meʻa kotoa pē, koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo ko hoku fatongia ia ʻoku ko e tamai, pea mo e faʻē, ke tauhi e tofiʻa naʻe ʻomi, naʻe fekau pē ʻe he faifekau he papitaiso. ʻAve eni ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko hoʻo koloa, ʻoku ʻikai ko ʻeku koloa. Ko e koloa ʻa e ʻEiki kuo ʻoatu kiate koe ʻo falala atu, te ke hanga ʻo tokangaʻi, tokangaʻi kina ia, ke ʻoua naʻa hala ʻene tāketi mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e ako ʻa e siasi. Tau kei nofo pē mo pipiki ai koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau loto ke mole laumālie ʻetau fānau. Ko ʻetau fakaʻamu ke nau ō ki hēvani. Kapau ʻe maʻu mataʻitohi, ko e hā ha tuʻunga māʻolunga pe toketā, kae mole e puleʻanga hēvani, ko e hā hano ʻaonga e ako? Ko e ʻuhinga ia ʻa e fokotuʻu ako ʻa e siasi, he ʻoku mahuʻinga taha pē ʻa e ʻEiki. Pea tuku ki muʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko e monūʻiaʻanga e fonua, monūʻiaʻanga ia e siasi, ko e monūʻiaʻanga ia e fāmili. Mālō ngaahi mātuʻa, hoʻomou mahuʻingaʻia he koloa ʻa e ʻEiki ʻoku ʻoatu ke mou tauhi. Mou ʻi heni ke fakalāngilangiʻi mo fakamālōʻia, ke mahino ki he fānau ko kinautolu ko e koloa ia ʻa e ʻEiki kuo ʻomi ke tau tauhi. Talamonū atu pē kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa, kumi ivi he tutuku ʻa e ako, teuteu ki he taʻu foʻou. Fānau ako, mahuʻinga pē ke mou fakaʻatuʻi, ka mou ʻofa hoʻomou mātuʻa. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e monū mo e tāpuaki ʻo e fatongia ʻo e mātuʻa ʻoku fai kiate kimoutolu. Pea te mou hoko ai ko e fānau ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua, pea lāngilangiʻia ʻe he ʻOtua hoʻomou moʻui. Ka ʻikai, te mou hoko pē ko e fakamamahi ki he mātuʻa, kae ʻumaʻā e siasi, pea pehē foki ki he fonua. ʻOfa lahi atu ʻaupito mo e fakamālō, ʻi he ako mo e ngāue naʻe fai ʻi he loki ako ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē koeʻuhi he naʻa mou mahuʻingaʻia he ako ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku hā ia he ngāue ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku fakatauange pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou fonu ʻi he monūʻia ʻi he taʻu ko eni pea mo e kahaʻu na. Leveleva e fakahoha. Mālō. Ko e folofola eni ʻo fakaʻosi ʻaki e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Tupuʻa Sukulu ki he 2026/2024. Ko hono 424 e folofola himi, 424, ke mou meʻa ke tau hiva. Ko ʻemau tutuku eni, ʻEiki, tau tutuku muʻa, ke fai atu ʻa e feohi, ke tuʻu maʻu ʻa e takaua. ʻEiki, ke tau ō ki ʻapi, tau tātoka pē ʻapō, pea fai homau leʻo hi. ʻE, hā ka ʻata ʻa e ʻāngelo, haleluia, ʻēmeni. Veesi fakaʻosi. ʻOua siʻi te tau māvae ʻo ka ʻosi e fononga, ke mamaha e vaitafe ka mau fou pē he mōmoa. ʻO ka vaivai e kakano, ʻEiki, ke ke ofi mai, ke ke poupou homau loto, fakahake ki he langi. Haleluia. ʻĒmeni. Hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tuku ia mo kimautolu he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. the storm won't last too long. Walk right, walk strong. When everything seems wrong, hold on, walk on. Through the fear and through the fire, you'll find a way out. Through the pain and misconceptions, through the sorrow and the doubt. When you look beyond the troubles, then you'll figure it out. You will find that the storm